Nā, ko te mate ate kakā te kaikawe i te mate pukupuku ki te ate. Ā, i tēnei wā e whāwhai ana ngā mātanga hauora o Ahitereiria me Aotearoa ki te kimi rongoā mō tēnei mate e urutā haere nei. Kei te rangahau a Mera Penehira i tēnei kaupapa mō tana tohu kairangi. Nā reira i kōrero mātou ki a ia i kō tata ake nei mō te pikinga o ngā tatauranga mate ate kakā C i waenganui i ngā wāhine Māori. Ko tātou tēnei e noho ana i roto i ngā whare herehere, he nui o tātou kei roto rā. Ā, ko tētahi, ko tētahi take, ā, whakahaere, whakatohatoha atu i tēnei māuiui te hepatitis C, ā, ko te tohatoha i ngā ngira, ā, i a koe e kai tarukino ana, ā, ko te, Ko te mahi tāmoko, ā, mehemea kāre anō kia tino mā ngā ngira o te, o te mahi tāmoko. Nō reira, kei te mōhio tātou ka kite i ērā āhuatanga kei roto i ngā whare herehere. Ā, ko te nui o tātou kei roto i ngā whare herehere, nō reira, kua pāngia kahatia, ā, ki a ngai tātou. Kei te tautoko rānei te kāwanatanga i ēnei wāhine nei? Kāo, kāre te kāwanatanga e āta titiro ki tēnei kaupapa i roto i ngā whare herehere. E, e poto noa iho te pūtea o te kāwanatanga kei te hoatu ki tēnei kaupapa. Nō reira me aha tātou hei whakatikatika i tēnei raru nui? Mehemea kei te mōhio koe ko wai koe, mehemea kei te kaha koe i roto i tō Māoritanga, i roto i tō reo, i roto i ngā āhuatanga o ngā mātua tūpuna, Kātahi koe ka mōhio me pēhea koe e tiaki i a koe anō. Kōrero mai mō te rangahau e pā ana ki tēnei kaupapa, tō ake rangahau e whiwhi ai koe i tō tohu kairangi. I roto i taku rangahau mō taku tākutatanga i kōrero au ki ētahi wāhine Māori kua pāngia i tēnei māuiuitanga. I kite rātou i tō rātou āhuatanga i roto i te māuiui, ki tō rātou whakaaro i pā tēnā māuiui ki tō rātou tinana, ki te toto, ki te tinana, engari he mea anō i runga i tēnā, i pā tēnā māuiui ki tō rātou wairuatanga me kī. Nā reira kia, kia kaha tātou ki te tiaki, ki te, ki te āwhina, ki te tautoko i ā tātou hoa, i ā tātou whanaunga kua pāngia e tēnei mate.